Helo a chroeso I Periscope yn fyw o'r leian. Periscope ar ôl raglen 5, Pobol y Rhondda, hashtag Pobol y Rhondda, probably sy'n gwylio, os chi'n gwylio'n barod, chi'n gwybod yn barod. A hefyd dwi yma heddiw efo Seren a Macmillan a Nia Macmillan. A I ddechrau, ni newid gwylio fe mewn tafarn, tro cyntaf fi'n neud yna. A hefyd, maen nhw'n disgyd adlo nawr, ond oedd cyn disgyblion ysgol y cyflym tu ôl ni. A dau dyn yn y cornel, ond meddwl taw fi oedd brawd fi. A ddim yn credu bod taw fi oedd Sion tan y ffynod o'r sgwyn. Sy'n newydd hen di. I ddechrau bant, tro cyntaf I chi weld y raglen. Tro cyntaf, wel, na, ti'n gwybod ar Eisteddfod i'ch particular, ond ar y ddwywaith, so, ond tro cyntaf weld dyn ar y sgrin yn y tîm. Ie, mewn siarad fel ffordd gyda'r teulu a yn enwedig am y Rhondda sy'n gwahanol iawn I beth wy'n gwneud gyda'r Eisteddfod a bod yn cwrdd cystadlu yn bennaf. So yna, ddim neis cael cyfle I ddangos y Rhondda, so ddim yn rili edrych fel a neis weld ti newydd ar y sgrin. Wel, oedd pan oedd Rachel yn siarad a oedd golygol hen pych y mynydd lle sy'n ffrigt fas I dros ni. Yn hyfryd, oedd yn rili neis gweld yna. Achos dwi'n bobl ddim yn dod I Rhondda, heb sôn am mynd o'r holl ffordd lan i'r top. A Nia, lle chi'n byw? Yn reiddiol o tu newydd hefyd, ond nawr draw yn Penderyn. Penderyn, ond mae lle chi'n gael y vista pan chi'n dod dros y top. Odw, bob tro. Wel, mae'r shot yn dros y wythnos, chi'n dod dros y wythnos neu chi'n dod ffordd arall dros y wythnos. Nes I wneud llun Instagram, at Sion fan, os chi eisiau gweld yna, a'r like score I ges I erioed am unrhyw shot oedd yn dod dros y wythnos Sgwrs Periscope. Felly mae'r shot yna yn golygu, ie. Ond fel ni'n dweud, na'r unig ffordd allan o pen y cwm, ond o pen y cwm wedyn, yr holl ffordd lawr I gellu, yr ysgol sy'n cymryd o'n fwyaf mewn yw Nos Iau. A y tri ohonyn ni gyd yn cyn-disgyblion. A dwi'n meddwl, wel, y peth gan di dweud, mae tri gwahanol fath o cenhedlaeth yn ei hyn. Pan o'n i yna, yn dechrau yn 80au hwyr, oedd yn ysgol newydd troi o'r hen adeilad i'r adeilad newydd. Ond ers ni, pan oedd chi oedd, beth yw'r ysgol Do, nath nhw'n cael, wel, oedd cyfanau yna, a wedyn erbyn I fi mynd I tua blwyddyn 3, nath nhw'n cael gward ar y cyfanau yn creu adeilad newydd arall wedyn. Ie, fi'n cofio y cyfanau ar ochr arall I gardd, nag oedd e? Ie, a wedyn oedd fel glaswell ar un ochr, a nath nhw'n cael, dim cael gward o'r glas, adeiladu adeilad newydd eto ar y glaswell, so tua 5 ystafell newydd gyda wedyn. Ie, ddim Mr James yn prif athro chi. Ie. Ar y lant, na beth yw'n gael. Ar y lant. Cadwch off y lant. Cadwch lant, ie. Ond mae'r adeilad mawr na nhw, nag oedd? Ie, mae dau nawr, wel, fi'n credu dal na nawr, y prif un a wedyn yr un. So ddim yn cael ei adeiladu pan ych chi yn? O ie, a ni fi'n credu gyflwyno'n cyntaf I cael gwersi yn y adeilad newydd. O, so... The modern ar y pryd. A ni, pan ych chi, beth oedd e? Pan o'n ni yno, dyna pryd adeiladu nhw'r adeilad newydd, sef yr hen adeilad. Ie. Felly trosglwyddo o'r adeilad pren wedyn i'r adeilad brics. Wel, fi'n cofio, achos y tro cyntaf fi'n cofio creu cartoon I rhywun, oedd I ddiolch i'r ysgol am gael fi, achos fel ych chi'n gweld, oedd ni'n plentyn drwg iawn, ond nath nhw troi fi mewn i'r fach dyn ydw I nawr. Nes I wneud cartoon o pob athro a roi fi'r ysgol. A pan nes I nôl, I fod yn Sion Con, ond nes I mewn i'r Stawell y Trawn tro gyntaf, ac oedd ddim yn fyna. Ond oedd ddim yna pan nes I nôl. A pan nes I mas, bythefnos yn ôl, taw Pobol y Rhondda sydd wedi gymryd ar ôl I ymddeol. A fi'n meddwl bod Pobol wedi dysgu pob un yn un. A mae hi'n... A hefyd, fi'n gwybod nath Lindsay mynd nôl y ffôn ni, jyst gymryd ar y raglen cwbl nos yn ôl, jyst i gael tips. Ond ffôn ni'n arbennig o ffôn. A hefyd, mae fe'n eitha controversial, fi'n gwybod, achos oedd Nos Iau, fel chi'n dweud, ni wedi gweld 3 adeilad gwahanol newydd, ond mae'r rhan fwyaf o'r adeiladau mae ysgolion Cymraeg, yn enwedig yn y cwm yma,
i ni'n gael ysgolion second hand. Ni'n gael yr ysgolion, mae'r ysgolion newydd yn cael ei adeiladu i'r ysgolion Saesneg, a wedyn ni'n dweud, o yw a, have this old, wonderful, traditional school. Ond fel arfer, mae'n noir, pethau yn gweithio, electrics yn mynd, a mae angen newid pethau trwy'r amser. A fi'n gwybod mae'n lot, mae'n digwydd dros Gymru gyd, ond fi'n gwybod yr unig ysgol sydd wedi cael ei creu adio iddo a bethau newydd yw Ynys Wen. Ond mae Ynys Wen wedi bod yma 15 mlynedd, a ni dal yn gofyn amdano fe. A y peth nesaf yn sôn am, oedd y tŵn, fel nes i sôn yn y raglen, oedd fe lot mwy nawr na beth oedd e. A i chi wedi gweld, wel, mae'r trion wedi bod trwy fe, oedd y dosbarthiad yn tyfu pan yn ni yn e. A maen nhw'n mynd yn fwy yn fwy. Beth chi'n meddwl dylsyn nhw? Chi'n meddwl dylsyn nhw fel mwy ysgol arall falle ar enw cwmp? Ie, bydd yn helpu achos fel lle fi'n byw, oedd ysgol Penpych, ysgol Saesneg, ysgol Penrhyn wedyn, ysgol Saesneg, a ysgol Saesneg arall yn Rhiorgi. So fewn yr ardal o Dinewid i Rhiorgi, oedd o leia tair ysgol Saesneg ac yn mynd i'r ysgol Gymraeg. A falle esgus wedyn rieni, wel ni'n byw yn Dinewid, wel mae'r ysgol, ni'n gallu cerddi'r ysgol Saesneg. A pe bai ysgol Gymraeg, falle bod nhw fel, rhaid nhw, dim trafferth o ran gyrru. So falle bod hwnna'n un o'r resymau pam dyw rieni ddim yn danfon. A hefyd, mae Penrhyn a hefyd nhw, yr ysgolion newydd sbon. Mwy modern, Lot fwy modern. Fe wnaethon nhw adeiladu ysgol Penrhyn glyn pan wnaethon nhw gael ysgol Deherdeth, fi'n credu. So mae hwnna'n newid ar y pryd, ie. A dyna beth maen nhw'n credu oedd yr esgus, nath y ddau osgu lawr. A gallu gael rai newydd, ond mae alwad, yn gwybod mae'n lot o alwad am adeiladu Cymraeg. A dyma beth sy'n dweud bod y rieni, yn enwedig y rieni ddi-Gymraeg, maen nhw, bod y ffeilus British John siarad am drwy gael yr ysgol i sefydlu, ond teimlo fel bod y rieni dal i frwydro i gadw'r ysgol yn Cymraeg yna. Fi yma'n credu sy'n dweud. Fi oedd dadlen mawr cyn i ser yn ddechrau ysgol o wedyn dilyn rhan o hynny a i greu'r ysgol newydd, felly oedd y galw yna'n amlwg, ond yr ymateb wedyn oedd jyst i adeiladu o fewn cyffiniau'r ysgol sy'n barod yn eitha bawr, so wedi torri ar bopeth wedyn, wedi bod yn chwarae rhaid i. Achos fi'n gwybod, achos mae'r gwirni gyd yn mynd efo, fel i arddyn mynd i cael y lew ar ysgolion yn fwy, ond fi'n gwybod taw y dysgu sy'n cyfri o fewn yr ysgol, ond hefyd, dim ond un ysgol uwchradd sy'n mynd, sef ysgol Conner, a mae teithio lawr at y fi nawr. Fi'n meddwl fysyn nhw'n adeiladu mwy o ysgol, achos mae yna lai o ysgolion, achos pan ydyn nhw'n rhoi i Romnic yn y taf, mae Tom Refael agos, so fi'n 5 ysgol sy'n yna. Y peth, o'n i'n dilyn ar cyfer fewn i'n dysgu, oedd yn enwedig dyn ni'n dau, achos i ddechrau o'n i'n ddwyieithog fel y teulu, ydych chi newid y iaith yn gyfn gwbl yn y teulu sy'n step yn pellach na beth yn digwydd yn y teulu. Ond fel chi'n gweld, mae fe'n bwnc eitha controversial o fewn teulu o sut chi'n byw o fewn teulu ddwyieithog tra'n hybu un iaith dros y llall. Yn amlwg dy teulu, fel mam yn dweud, oedd hi'n hybu y Cymraeg eitha tipyn, dy chi, oedd e mam yn ceisio hybu dad yn dweud. Ie, cos fi'n credu fel, achos o'n nhw di arfer siarad Saesneg i gilydd o'r dechrau, fel oedd dad yn dweud ar raglen, oedd e jyst yn siarad, oedd e ddim yn sylweddoli pa iaith, ond oedd mam ddim yn deall yma, so oedd ni'n gorfod dweud fe, roedd gwrando fi angen ti siarad, a wnaeth e sylweddoli, so wnaeth e nhw'n newid, a'n amlwg, o'n i'n ddiagerus yn arfer siarad Saesneg nhw, so fi'n cofio mam o hyd fel siarad Cymraeg, nid o ran gorfodi ni, o ran helpu hi, a dros amser, o'n i jyst yn neud e, a nawr, ni ddim yn cael y problem, ni'n siarad Cymraeg naturiol nawr, mae'n well rili, achos ti'n cadw'r iaith, dal i fynd,
tu fas i'r ysgol. Dim jyst yr ysgol, ni'n fel, wel, iaith cymdeithas sa'n fi nawr yn Gymraeg. Ie, dyna ddim yn ofyn, ie. A beth am gwrdd chi? Oedd un fath o beth, neu oedd e'n dwyieithog beth chi? Wel, dysgodd mam y Gymraeg yn mwyn i ni 4 ohonyn ni, a fi yw'r eang. Felly dysgodd hi yn mwyn i ni gallu mynd, a cael fi ei magu yn y fach, a difaru'n enfawr dwi'n credu bod ti ffili cael y cyfle i ddysgu'r iaith pan ydych chi'n fach, felly dyna ble ddechreuodd yr iaith yn ei teulu ni. Ond oedd hi yn anodd yn y cartref, i droi yn ddwyieithog fel mae Owain di llwyddo i wneud erbyn nawr. Ond oedd yn ddiddorol gwylio'r bag dy chi rhwng gwrthodi neu hybu, achos pan ydych chi'n cael ein get-together, mae hwnna'n bod llost yn ni am y dysgwyr sydd Mam a Julie sydd really kind of mynd rai, a ni fel yn gwyraeth ag adi. Ie, ni jyst wneud yn naturiol fel os o'n i'n gweld rhywbeth ar teledu mewn Saesneg, os ni'n dechrau siarad Saesneg fasau, wedyn ni'n slip yn ôl mewn i'r Gymraeg. So, ni'n siarad Gymraeg, a wedyn mae dylanwadau gwahanol y dieddus. Dwi'n meddwl y gwahaniaeth oedd chi wedi, chi'n newid i Gymraeg i helpu mam. Lle dyma fi oedd hi'n teimlo fel oedd hi'n colli rhywbeth, beth oedd hi'n neud i hybu, ond yn teimlo fel gorfodiaeth. Mae'n gwahanol, dwi'n meddwl yn heili fi achos o mam yn athro, a mae mam ti efo'n hyn yn athro, ond mae mam efo'r teimlo fel athro, a ys neb eisiau gwrando o fi yn ddech o bant, ond rhiant sy'n athro. Felly, os chi eisiau cadw ymlaen y trafodaeth, falle hashtag gorfodi fi hybu. Beth am hwnna, os chi eisiau trafod amdani ar ôl y raglen. Mae'r mam yn drafod, mae cwbl o bobl wedi bod yn siarad amdani ar trafod mam o beth yw, a ti fel yn un ysgol pan ydych chi yn y chweched, a fi'n credu bod unrhyw gyfrinach, oedd lot o'r system cael ymlaen yn yr ysgol. A chi, ond ni'n cofio ti fel rhywun oedd yn siarad Gymraeg eitha tipyn yn ysgol beth bynnag? O'n i'n meddwl oedd yn ysgol Gymraeg, mae'n rili bwysig i siarad Gymraeg, ond yn amlwg oedd yn rili anodd i fel sefyll lan a siarad Gymraeg, achos oedd yr holl blant eraill ddim yn siarad Gymraeg, a oedd yn amlwg. Ond o'n i byth yn un oedd yn, fel disgyblion iau i'r ysgol, o'n i was yn siarad Gymraeg yn nhw, o'n i'n meddwl, lle fel gwraig chweched yn siarad Saesneg, o'n i'n meddwl, wel na, dwi'n hwnna ddim, ti'n methu wneud hwnna, so o'n i was yn siarad Gymraeg yn nhw. Merched yn y côr, oedd hefyd yn côr y cwm, fel o'n i di adfer siarad Gymraeg yn nhw tu fas yr ysgol, so oedd e'n just naturiol i siarad gyda nhw. So fel pobl ti'n gwybod, siarad Gymraeg yn nhw, a ti ddim yn teimlo cywilydd neu unrhyw beth. Ond oedd e yn anodd o ran ffrindiau a enwedig pobl oedran ti, sydd ti'n gwybod bydd nhw'n fel siarad tu ôl i cef, neu ti'n gwybod pobl yn neud peth fel yna. Ond o'n i wastad yn trio, ac o'n i'n meddwl yn bwysig, ti'n gwybod yn trio ac siarad Gymraeg. A ti yn ail neu blwyddyn cyfnod? Ail blwyddyn nawr. A ti dan, ti'n gwybod pa mae pobl yn mynd i ffwrdd yr ysgol, mae'n gweld wedyn, colled bod nhw'n ddim yn siarad Gymraeg cymaint, a fi eisiau dechrau siarad Gymraeg. Ie, na, fi'n hollol gwrthwyr yn hwnna, fi'n siarad Gymraeg trwy'r amser yna. Achos o'n i'n geisio pwynt celn i fyw, sydd, wel, y dilyn Gymraeg. Dyna pam ni eisiau mynd yna, achos o'n i'n dwlu ar yr iaith Gymraeg, fi'n astudio Gymraeg. A o'n i'n cwrdd lot o bobl yna, jyst Cymraeg yn nhw siarad. Fel, draw fan hyn, os ydych chi'n ysgol, fi'n pobl fel, chi'n siarad Cymraeg, ond mam yna, fi'n fel, chi'n siarad Saesneg, so mae'n awyrgylch hollol gwahanol. A ti'n siarad cymdeithasu Gymraeg tu allan? O, dwi'n lot, ie. Fel, enghraifft, des i drwy ffrind a James Wen a wedyn y cymer yn neithiwr, a ni wastod yn, o le y dechrau yn noson yn Gymraeg, a wedyn, ie, Fi'n gwybod, wel, mae'n ngwraig i yn enwedig, os dwi'n meddu, fi'n siarad Gymraeg. Mae oedd hi'n dysgu, a mam ti'n adeg dysgu, a oedd hi gos yn dweud, o'n i'n siarad Gymraeg, ond hefyd, mae'n ngwraig i hefyd, mae Cymraeg yn gred, mae'n feddw. Sy'n am y newid, achos mae'n falle oedd ymlacio yn enwedig efo dysgwyr, mae'r ofn o ceisio gwneud camgymeriad yna hefyd. Y cymdeithasu, y ffordd o ymlacio sy'n eisiau gael yn mewn. Ond mae'n pwynt trafod, fi'n meddwl beth dylse bod eitha tipyn yn trafod yna, falle un o'i Radio Cymru. Bod y bori, os fi ar gwylio pas, os fi'n coni flaen.
Felly, diolch yn fawr, Sen, a diolch i'r Lion a Adrian am roi'r Wi-Fi password i ni i wneud y Periscope. Wythnos nesaf, yr un olaf, yr raglen olaf, Pobol y Rhondda a'r Periscope olaf. A fi'n meddwl, gobeithio byddai'n fyw o'n hi newydd sydd wedi cael ei peintio a mae popeth yn daclus erbyn nawr. Felly, cofiwch gwylio wythnos nesaf, hanner 9, Pobol y Rhondda, syth ar ôl Periscope am 10 gloch. Diolch yn gwylio.